SQL komutlarını incelemeye devam ediyoruz. SQL komutları kendi içerisinde 4 farklı kategoriye ayrılır. Bunlar DML, DDL, DCL ve TCL olmak üzere 4'e ayrılır. DML Data Manipulation Language, yani veri değiştirme dili anlamına gelir Türkçesi. Bu komutlar insert, update, delete ve merge komutlarıdır. Insert klasik veri girişi işlemlerini yapmak için kullanılır. Bir veri tabanındaki bir tabloya yeni bir veri eklemek istiyorsak bu insert ile yapılır. Update, var olan bir yapıyı, var olan bir değeri, kaydı, tablodaki bir değeri diyelim, kaydı güncellemek için kullanılır. Delete işlemi silmek için kullanılır. Merge ise veri birleştirme, değiştirme diyebiliriz buna. DDL içerisinde Data Definition Language komutları içerisinde ise şunlar vardır: create, rename, drop ve truncate ve alter komutları vardır. Bunlara da veri tanımlama dili, yani Data Definition Language denir. Create bir nesne oluşturmaya yarar. Örneğin bir tablo oluşturmak için create kullanılır. Bu tarz şeyler için. Rename, nesneyi yeniden adlandırmak için kullanılır. Zaten Türkçe karşılığı da yeniden adlandırma olarak kullanılır rename'in. Drop, nesneyi silmek için kullanılır. Yukarıdaki DML'deki delete ile karıştırılmaması gerekiyor. Drop farklı, delete farklı. Delete bir kaydı siler. Yani bir veriyi siler. Örneğin bir tablodaki 100. satırdaki değeri delete siler. Yani DML komutu. DDL ise o tablonun tamamını siler. Mesela drop table gibi düşünebiliriz. Alter, nesne değiştirme komutu. Örneğin alter table dediğimiz zaman tabloya bir şeyler ekleyebiliriz, değiştirebiliriz. Bu tarz kullanım için geçerlidir. Truncate, nesne düzenleme komutudur. DCL komutlarında ise, yani Data Control Language komutları, veri denetleme dili anlamına geliyor. Grant ve Revoke vardır. Grant, hak verme, buna yetki verme de diyebiliriz. Revoke ise bu verdiğimiz grant, yani hakkın ya da yetkinin geri alınması denebilir. TCL komutları Transaction Control Language, yani aktarım denetleme komutları. Commit, Rollback ve Save Point. Commit ve Rollback özellikle çok kullanılacak komutlarımızda. Aktarımdaki işlemleri kalıcı hale getirme komutudur commit. Commit, Oracle'da herhangi bir işlem, update, delete gibi işlemler sırasında veri tabanında bir değişiklik yapıldıktan sonra commit yazarak bu veri tabanına yapılan değişikliklerin kalıcı hale getirilmesi sağlanır. Rollback'te ise bunun tam tersi olarak bu yapılan işlemlerin geri alması sağlanır. Bu şekilde SQL komutlarını da görmüş olduk.